Gin-imbitar ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang 17 ka mga kongresista sa masunod nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee kaangod sa flood control corruption scandal. Ginpahayag ini ni Lacson matapos na ilher liwat bilang chairman sa nga mga committee. Pahayag siniining nga 17 ang ginpanglawag sang kontraktor nga Sanday Curly kag Sara Diskaya sa ilang affidavit. Kung balikan ang ginmensionan sa mag-asawang nga Diskaya sa ikatatlong nga hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nagalakip kay Representative Jojo Ang sang Uswag Ilonggo Party List. Ginlawag mananay sa mag-asawang nga Diskaya ang aktor kag subong congressman nga si Representative Juan Carlos Arjo Atayde sang Quezon City. Imbitado man sa former speaker late Representative Martin Romualdez. Resign ako Bicol Party List Representative Zaldi Co kag Benguet Representative Eric Quiapa nga lunsay ginimplicate sang former Marine and Security Consultant nga si Orly Gutesa. Bangod yara sa lawas ang pungsod si Co magatambong ini sa hearing pagi sa Zoom sa Philippine Embassy o sa Consulate. Patigay na ng hearing sa Biyernes, Nobyembre 14. We'll buckle down to work and then kasama doon yung pagpapadala ng invitation through the office of the Speaker of the House of Representatives. Siya plus yung 17 congressmen mentioned by the Diskaya couple, including Congressman Eric Yap. Yan yung imbitahan namin through the Speaker. Si Saldico, we're extending our invitation kung po pwede siyang mag-participate via Zoom. Of course, kung nasa abroad siya, as we all know, most probably he's abroad. So hindi magiging valid yung kanyang testimony unless nando siya sa premises ng embassy, Philippine Embassy, doon sa lugar ng kinaroroonan niya. Nabalian ang re-elected Senate Blue Ribbon Committee Chairman nga si Senador Ping Lacson.